الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام وكان أرض على ما ليكون أيوم أحسن عملا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا وعملا صالحا مقبولا وتوبة نسوحا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون فقال الله تعالى في القران الكريم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الله يحب التوابين ويحب المتطهرين صدق الله العظيم وصدق النبي الكريم Dan kami adalah dari mereka yang bersaksi dan berpaham. Dan rabbil alamin dan Dan puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala dengan perjalanan waktu yang menurut manusia begitu cepat namun takdir Allah senantiasa mengiringi perjalanan hidup kita yang pada akhirnya setiap kehidupan pasti akan ada ajal kehidupan kita menjemput akhir hayat kita. Jamaah solat Jum'ah rahimakumullah. Salawat dan salam senantiasa kita sanjung agungkan kepada junjungan Rasulullah wa Habibina wa Syafi'ina Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada keluarganya para sahabatnya hingga kita sebagai umatnya kelak di yaumil akhir atas pertolongan Allah dan syafaatnya Rasulullah menghantarkan kita kepada surganya Allah dengan mengerjakan perintahnya dan menjauhi larangannya hingga kita mentaati apa yang jadi suri toladan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menitipkan wasilahnya kepada kita kitabullah dan sunatullah untuk amalan soleh kita di dalam bertobat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jamaah salat Jumat ah rahimakumullah. Dari diri seorang khatib yang daif mengajak kepada jamaah. Mari senantiasa meningkatkan ketakwaan kita dengan semampu, sesabar dan seikhlasnya di dalam menjalankan perintahnya Allah yang pada akhirnya dengan keimanan dan ketakwaan akan menjadikan diri kita senantiasa bermohon ihdina syaratal mustaqim bermohon kepada Allah dengan petunjuk yang lurus judul khutbah kita pada kesempatan Jum'ah ini adalah Allah subhanahu wa ta'ala cinta kepada orang yang tobat dan mensucikan diri. Jamaah salat Jumat ah rahimakumullah. Kalau di hadapan kita ada satu layar kehidupan kita tidak akan berdaya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Apalagi menginginkan hisabnya Allah dengan seadil-adilnya. Mengapa demikian taubat itu diperlukan di hadapan Allah Subhanahu wa taala? Karena Allah masih cinta kepada kita. Allah masih sayang kepada kita. Perbuatan buruk kita belum akan ditunjukkan oleh Allah pada saat kita ingkar kepada Allah. Kita zalim kepada Allah. Kita menyia-nyiakan perintahnya Allah. Bahkan kita tidak amanah di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Karena kita melihat hukum dunia ini di beberapa tempat penguasa lebih diringankan menurut kita untuk ukuran hukum dunia. Bagi orang kecil dinampakkan begitu besar atas perbuatannya Begitulah yang akan terjadi di alam dunia ini yang timbal baliknya kepada kita di dalam kita bercermin di hadapan Allah. Akankah kita mengadu dengan kekesalan kita menjalankan hidup ini? Jawabannya tidak. Jawabannya adalah bertobat dan bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mensucikan diri. Mengapa kalimah tobat dan diakhiri oleh mensucikan diri? Tanpa orang itu bertobat kepada Allah, maka jasadnya pun tidak akan bersih di hadapan Allah. Mengapa demikian? Satu di antara tobatnya kepada Allah Subhanahu wa taala yang pertama adalah berpikir panggilan kumandang adhan dan iqamah menandakan Allah yang memanggilnya akimi sholat dirikanlah sholat inna sholata tanha anil fahsyai wal munkar setelah kita berkeinginan bertobat kepada Allah subhanahu wa ta'ala maka Allah memberikan tobat itu untuk kita bisa berpilaku inna sholata tanha anil fahsyai wal munkar bukan satu pilihan namun kewajiban untuk melaksanakan perintahnya Allah maka Allah menunjuknya dengan kalimah kita bermohon i'dina syuratal mislakim tunjukkanlah ya Allah kami jalan yang lurus ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Ankabut 56 wa ajilu bittaubati qablal maut jangan engkau bertobat di saat ajal menjemput artinya di sini sia-sialah kita di saat Allah memanggilnya dengan panggilan beribadah kepada Allah namun disia-siakan maka murkahnya Allah di antara orang-orang yang ingkar kepada Allah Setelah panggilan tobat dan mensucikan diri adalah tidak adanya ketenangan, tidak adanya keberkahan. Seperti apa? Seperti orang yang diberikan sakit ujian oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasa sakit itu tidak memberikan ketenangan, rasa sakit itu tidak memberikan hal yang terbaik kecuali bertobat kepada Allah. Kalau di saat sakit saja. Allah masih meringankan ibadahnya kepada Allah Subhanahu wa taala dengan tata cara orang yang beribadah di saat sakit. Apakah umatnya Nabi Muhammad hambanya Allah di saat sakit itu tetap beribadah? Wallahu wa a'lam bishawab. Begitu banyak rintihan keluhan di saat sakit meninggalkan salat. Survei membuktikan masjid dan musola di saat beribadah begitu banyak manusia yang ingkar kepada Allah, namun diwakilkan oleh orang-orang yang bertobat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mengapa diwakilkan oleh orang-orang yang bertobat? Apabila satu kaum, satu wilayah, satu tempat, satu negara Apabila di dalamnya masih ada orang yang bertobat dan murud najat kepada Allah dengan memohonkan ampunan Allah Subhanahu Wa Taala, maka pada saat itulah Allah memunculkan rahmatnya dan keselamatannya lantaran diwakili oleh orang-orang yang beriman dan bertakwa. Harusnya yang zalim Yang ingkar kepada Allah bersyukurlah setiap masjid masih ada orang-orang yang bertobat kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Seperti saudara-saudara kita saat ini fa insya Allah sudah ada satu tanda negara Palestina dimerdekakan atas dasar pengufakatan saudara-saudaranya muslim di penjuru dunia yang jumlahnya hampir 149 negara menyatakan kemerdekaan saudara kita Palestina. Yang jadi pertanyaan sebelum kemerdekaan mereka beribadah dihantui dengan hal-hal yang tidak baik. Takut dihujani alat-alat besar, takut ditembak mati, takut kena bom dan lain sebagainya. mereka masih tetap beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala sekalipun dengan sembunyi-sembunyi jadi kalau dipilah dipilih kita mendoakan saudara kita di Palestina namun diri kita tidak mendoakan untuk diri kita sendiri supaya selamat di hadapan Allah Subhanahu wa taala jadi kalau itu timbangan, maka timbangan itu adalah fasik. Mengapa dikita, dikatakan timbangan fasik? Ada timbangan berat dan ringan, ada kebaikan dan keburukan. Yang disebut fasik ini adalah tiang timbangan. Begitulah orang-orang yang selalu melakukan hal yang baik, tapi keburukan tidak dikurangi, bahkan tidak berkeinginan untuk menghilangkan perbuatan buruk. Survei membuktikan. Masih ada orang beribadah setahun dua kali di saat hari raya. Dan begitu banyak jumlahnya. Kita lihat masjid yang kita cintai dan yang kita banggakan. Dari masyarakat sekelilingnya, hanya seperlima belas persennya yang mau masuk panggilan Allah. Yang lainnya berwakil. Tapi jangan sampai berwakilnya itu menyampaikan salam kepada Allah kalimah ini kalimah yang sangat ditunggu-tunggu oleh siapa? oleh Allah kalau sudah diwakilkan oleh saudaranya yang soleh namun berkata yang tidak tepat di hadapan Allah maka saat itulah Allah akan menyampaikan kunfaya kunnya ada satu tempat yang kedolimannya seperti Nabi Nuh kepada anaknya. Nabi Nuh itu sudah membawa daripada umatnya untuk keselamatan di dunia wal akhirah. Namun anaknya An'am -an menyatakan tidak ikut serta dengan orang-orang yang beriman dan bertakwa. Siapa yang pertama sedih di hadapan Allah adalah orang tuanya. Maka di saat ajalnya tiba orang-orang tua meninggalkan alam dunia ini, apabila didoakan oleh kaum muslimin, pertanyaannya sedih. Mengapa dikatakan sedih? Wasilah Rasulullah tidak nyampe kepada Rabbi Abdi bin as -Sulih. Padahal Ibrahim wasilah daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berurut Ismail, Ibrahim, dan Nabi Adam AS. Seperti doa-doa setiap satu pernikahan dibacakan. Wa abina Adam wa nabiyina Ibrahim wa Ismail wa habibina wa syafi'ina sayyidina wa walana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita ingin mengikuti wasilah tersebut, silsilah tersebut, Ikuti perjalanan Nabi Adam mencari tobatnya di saat melanggar perintahnya Allah. Selama 500 tahun menurut alam surga, namun di alam dunia hingga ribuan tahun baru dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lebih-lebih kalau kita mengingat perjalanan satu hari di alam dunia di alam kubur kita orang-orang tua kita menunggu menanti kalau perbuatan orang-orang yang ditinggalkan itu amalan soleh maka ampunan yang diberikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala dan apabila kemungkaran maka siksa kubur yang akan diterima oleh keluarga keluarga kita yang telah berpulang ke rahmatullah jadi makna kualitas dari tobatnya dan mensucikan diri itu kembali kepada diri kita Akankah kita pulang sholat Jumat pada saat ini menghasilkan tobat itu berbuat kebaikan dan menjauhi larangan-larangan Allah? Maka tobatnya akan terlealisasikan kepada keseharian amalan sholat. Jemaah sholat Jumat ah rahimah kumumlah. Begitu banyak yang ingin kami sampaikan melalui tobat dan mensucikan diri. Namun semua berkhidmat kepada kita untuk menerimanya. Mari segera mungkin kita bertobat kepada Allah dengan mensucikan diri. Yang pertama adalah memakmurkan majelis Allah ini dengan panggilan Allah azan dan iqamah. Kemudian wasilah kitabullah, bacalah kitab Al-Qur'an itu di saat kita ingin ketenangan dan ketenteraman. Kemudian nasihat menasehati dalam kebaikan sebagaimana kita masih menginginkan orang-orang tua kita dimintakan doanya sehingga berbaktilah kepada kedua orang tua sehingga wasilah tersebut termaktub di lahil mahfud sebagai takdir ilahi yang menuntun kita di jalan kebenaran dan takwa kepada Allah subhanahu wa ta'ala بارك الله لي ولكم في القران العظيم ونفعني واياكم بما فيه من الايه والذكر الحكيم اقول قولي هذا فاستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليدهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وتزودوا فان خير الزاد التقوى يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما باركت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد ورضي الله عنهم برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات انك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجه اللهم اعز والمسلمين في فلسطين اللهم اعز والمسلمين من شهداء في فلسطين ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا للذين أمنوا ربنا إنك رءوف رحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الأخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاسألوا من فضلكم ولا ذكر الله أكبر أكيد سُنَّةً